Και γι' έφεξ ήρθαν και έρθω Ιταλή. Μάλισε μα, κύριε και χέρτη λέκη. Είτε για όπου να σένα τον θόλουπο στο Μασουάρα εκεί. Αυτή είναι φύγκερα νίμεκ. Μου σέει σώνα ο ένσκρι νίκερισκου, αλλά νίκερισκρι ένσκου. Κρίστιν, this is Henry. Hérna, hann sagði mér langað að segja þér að ég er orðin pastor núna, I've been ordained as a pastor. Ég segja á, það búið að setja mig inn sem forstöðumann. Og Henry var hérna í kirkjunni okkar í nokkra mánuði og hann mann það að hann leiddi bænastundur og hann var svona leiðtogi og það kom mér ekkit á óvart en mér fannst mjög gaman að heyra í honum að Guð er að starfa og Guð er að nota hann. Amen. Ég ætla að tala til ykkar svona næstu, Páll talaði þangað til að einn datt niður og dó. Ég veit ekki hvort ég hef rödd í það, en máli var það að hann reisti hann frá döðum. Það var lítið drengur sem að dó. Hann sofnaði, hann datt niður og hann dó, en Páll hafði ráð við því. Hann hafði þetta blessaða orð Guðs og hennan kraft sem er í orði Guðs til þess að reisa hann frá döðum. Og við heyrðum talað síðasta sunnudag að berjast trúarinn að góðu baráttu og ég ætla að tala aðeins meir það að berjast trúarinn að góðu baráttu. Það segir í fyrra Tímóteusar bréfi, 7. kafla, 12. vers, berstu trúarinn að góðu baráttu. Það er góð barátta en það er samt barátta. Vandinn við okkar heim í dag er að það eru margir sem er að berjast vondri baráttu fyrir vondan málstað og svo er hitt að sumir hafa gefist upp og eru hættir að berjast. Og það er ekki gott vegna þess að við erum sköpuð til þess að ríkja. Og ef það er óvinur í okkar landi, að hvort sem okkur líka betur eða verð, þá kostar það baráttu. Lífið kostar baráttu, það kostar stríð, en trúarinn að góða barátta, hún felst í því að það er einhver sem hefur sigrað fyrir okkur og við þurfum að, í raun og veru, að lífa í þeim sigri sem okkur hefur verið gefið. Amen. Og það er bæna ár hjá okkur núna og við höfum, sem sagt, Guð gaf mér þema fyrir þetta ár sem við höfum beðið út á hverju einustu bænastund. Það er frá Salmi 125:3 að the scepter er enska orðið yfir sprota. Sproti guðleysisins skal ekki hvíla á landi hinna réttlátu. Sproti guðleysisins skal ekki hvíla. Og annað sem Guð gaf mér er að það er einn Guð og við viljum ekki aðra Guði hafa. Það er einn Guð yfir okkar þjóð. Við gáum okkar þjóð Guði fyrir 1000 árum og ég vil bara hafa hana þar. Við erum með íslenskan krossfána og við viljum halda honum, en það eru margir sem vilja taka þennan fána frá okkur í dag. Það eru margir sem vilja skipta út þjóðsögnum af því að Guð er nefndur. Og það eru margir sem vilja fara í aðra átt. Og erum við að berjast við þetta fólk? Nei. Við erum að berjast trúarinn að góðu baráttu. Við erum að berjast við andana sem innblása þetta fólk. Það snýst baráttan. Þegar einhver maður tekur sitt eigið líf, eða tekur líf annara, að þá er hann yfirleitt innblásin af einhverju sem ekki er gott. Það er hugsanir sem þröngva sér inn í lífans
og inn í hérna hugarheimans og hann gefst upp, sá sem tekur líf sitt, hann gefst upp. Og þess vegna er það að við þurfum, eins og Óðinn talaði í síðustu viku, að hafa alvæpni Guðs og berjast trúarinnar góðu baráttu. Við þurfum að þekkja hugsanir þegar þær koma, hvaðan þær koma og útiloka ákveðnar hugsanir úr okkar hugar heimi. Og það snýst þessi trúarinnar góða barátta, hún snýst það að ég hef vald yfir mínum eigin hugar heimi. Það engin annar sem hefur vald yfir mínum eigin hugar heimi. Ég hef vald og ég gef Guði huga minn á vald. Og ef að Guð er drottin yfir mínum huga, að þá er ég að lifa sigrandi lífi. Þess vegna segjum við með Tímóteusi bestu trúarinnar góðu baráttu. Við skulum halda áfram að berjast trúarinnar góðu baráttu. Og ástæðan fyrir því að við biðjum er sú að við erum erindrekar Jesu Krist hér á jörðinni og hann talaði það að Tómas, færeyingur þegar hann var hérna, að þegar ég var lítill þá var mér kennt að við værum að bíða eftir Jesu, að Jesus kæmi og tæki okkur öll til sín og þá yrði allt gott. Og meðan við værum að bíða þá værum við bara í felum og bara pössuðum okkur á að engin vondur maður snert okkur. En sjáðu til að þetta er ekki það sem Jesús sagði. Jesús sagði að hann yrði hátt upp hafin og Biblían segir að hann settist við hægri hönd föðurins og hann býður þess síðan að óvinir hans verðir færðir honum að fótskör hans. Og hann sagði, allt vald er mér gefið á himni og jörðu, þið verðið á jörðu, ég er í himni og við vinnum saman. Þið komið með óvinna að fótum mér og ég gef ykkur alla, sem sagt, ég gef ykkur vopnabyrðirnar, ég gef ykkur allt sem til þarf. Þannig að kirkja Jesu Krist, hún er í andlegu stríði og hún er ekki að berjast til fólk, hún er að berjast við hugmyndafræði djöfulsins. Í hérna Tímóteusar bréfi segir að á hinum síðari dögum munu sumir ganga af trúnni og byrja að gefa sig að kenningum sem illir andar kenna. Þjóðfélagið okkar er gegnsýrt af kenningu sem illir andar kenna í dag. Og ég hafði gaman að því, ég hlusta stundum á bannfarða útvarpsstöð sem heitir Útvarpssaga og það er margt mjög neikvætt á þessari stöð, svona væl og, en svo er líka margt svona gott inn á milli á þessari stöð og ég var að hlusta á hérna þau stjórnendun að tala við guðleysingja sem er gamall fréttamaður og er hérna, hann heitir Eiríkur Jónsson, það er ekki leyndamál, hann var þarna. En það sem mér fannst gaman var það að þegar að Pétur vitnaði í Guðs orð, hann sagði, Eiríkur var að segja sig úr þjóðkirkjun og hann vildi ekki hafa með þetta rugla að gera. En allt í einu segir Pétur, en sagði ekki Kristur þetta að sá sem vill ávinna líf sitt mun týna því og sá sem vill týni lífi sínu mín vegna hann mun ávinna það. Og allt í einu bara Eiríkur kipptist við og sagði, hver sagði þetta? Ég hef aldrei heyrt þetta áður. Og Pétur hélt áfram, en Eiríkur vildi koma aftur af þessu. Og það snerti svo við mér að orðið hittan, orð Guðs, þeir voru að blaðra og hann vildi fara úr þjóðkirkjunni, hann hefði tekið hann 30 ára að segja sig úr þjóðkirkjunni og hann skildi ekki hvað þetta rugl var og allt þetta. En leið og hann heyrði orð Guðs, vandinn er sá að kirkjan er ekki alltaf að predika orð Guðs. Og það er það sem Útvarpssaga hefur verið að benda á aftur og aftur. Af hverju eru þeir ekki að predika fagnaðarendið? Af hverju eru þeir ekki að predika fagnaðarendið? Af hverju eru þeir ekki að predika fagnaðarendið? Hann segir þetta alltaf aftur og aftur. Ok, ég geti sagt Pétur minn, af hverju trúir ekki fagnaðarendinu? Af hverju tekur þú ekki á móti því? Ég meina þetta er svona neikvæðu tón. En mér er skaman að því að það, Guð jafnvel notar þetta, það sem er neikvætt, sér í hag til þess að koma sínu orði og það er alltaf kraftur í orði Guðs. Og mér langar aðeins að það voru nokkrar svona ritningar sem kom upp í huga minn fyrir þennan dag.
í sambandi við þetta að berjast trúarina góðu baráttu og ég ætla að byrja hérna í annari Samuelsbók og þar voru Ísraelsmenn í stríði og áður við lesum þessa ritningu í annari Samuelsbók 23. kafla að þá ætla ég að lesa aðra ritningu í Rómverjabréfinu 15. kafla á vers 4 til þess að við í raun og veru skiljum hvað við erum að gera hérna. Það að segja í Gamla testamentinu. Í Rómverjabréfinu 15:4 segir að allt sem áður er ritað. Allt það sem áður er ritað oss til uppfræðingar þess að við erum fyrir þolgæði og huggun ritningana heldum vonvori. Ok? Allt sem áður er ritað, til hvers er það ritað? Til hvers? Þess að við erum fyrir huggun og þolgæði ritningana heldum von okkar. Amen? Þannig að það sem við lesum að það á að gefa okkur von. Þannig að nú ætlum að fara í aðra Samuelsbók 23. kafla og við ætlum að hitta þar mann sem var hermaður. Hann var svona í, hann var í víkingasveitinni eða hann var í sérsveitinni hjá Davíð konungi. Og þessi maður var engin venjulegur hermaður. Og við lesum hérna í versi 9, honum næstur er meðal kappana, Elesar Dódóson Ahóíti. Hann var með Davíð í Pasdamni en Filistar höfðu safnast það saman til orustu. En er Ísraelsmenn hörfuð undan, stóð hann fastu fyrir barði á Filistum, uns hann var þreyttur í hendinni, hönd hans var kreftum sverðið, drottinn veitti mikinn sigur á þeim degi. Ok, það sem mér langaði til að við sjáum hér, að þetta var hermaður, sérsveitamaður, og þegar allur herinn hans hörfaði, að þá hélt hann áfram, og hann hélt áfram, jafnvel þó hann væri orðinn þreyttur í hendinni að sveifla sverðinu. Þá hélt hann áfram að sveifla og hélt áfram að berjast. Og þetta er skrifað, er eins og tákmynd upp á það sem segir í hérna, Nýja testamentinu að sverðið okkar er orð Guðs. Sverðið okkar er orð Guðs og við eigum að sveifla sverðinu ekki á móti fólki, heldur á móti þessu illa sem er í kringum okkur. Jesús Kristur, hann notaði sverðið, hann sagði við Satan, ritað er. Okay? Og það sem vakti, hefur alltaf vakið athygli mína, að þegar allir voru bara í doða og enginn nennti að berjast lengur og allir voru búnir að gefast upp, að þá var einn sem að barðist áfram og hann var þreyttur, en hann hélt samt áfram að berjast. Og hvað gerðist af því þessi eini hélt áfram? Guð veitti mikinn sigur á þeim degi. Amen. Guð veitti mikinn sigur af því að var einn maður þegar allir hörfuðu. Og vilt þú vera þessi maður? Það er mín spurning til þín. Vilt þú vera þessi maður í þessum heim í dag þegar enginn nennir, þegar allir gefast upp, allir eru að bora í nefið einhver staðar eða glápa á eitthvað? Vilt þú vera þessi maður sem sveiflar orði Guðs? Amen. Vilt þú vera hann? Eða vilt þú vera í hinu liðinu sem bara fer heim? Nei, ég vil vera þessi maður sem held áfram að sveifla sverðinu sem er Guðs orð. Í Filippíbréfinu 2:16 segir Páll við þá, haldið fast í orð lífsins. Og það er það sem að nákvæmlega sama þetta, hann hélt fast. Hann var þreyttur en hann hélt samt fast. Og þetta þurfum við að gera sískinni, að þegar við erum þreytt, þegar við erum uppgefin, þá höldum við samt fast. Vegna þess að Guð getur gefið sigur, þó að þú sért þreyttur, þó að þér líð ekki þannig, það er engin blessun, það er ekkit gaman, ég er bara þreyttur og það er engin sem nennir að berjast með mér, en ég held fast í orð Guðs og Guð hann gefur mikinn sigur. Amen. Sjáu þetta. Sérsveitar maður. Viltu vera sérsveitar maður í víkingaliðin? Og þeir... Hvernig var óbyggð? Já, það var svona. Þessi kunni það. Kirkja Jesu Krist, hún þarf að hafa sigur óp. Kirkja Jesu Krist, hún þarf að hafa sigur óp. Ekki uppgjafartón, heldur sigur óp. Amen. Sama þó við séum þreytt.
Sama þó við nennum því ekki, þá gerum við það samt. Amen. Vegna þess að Guð, hann hefur svo oft gefið sigur þegar okkar kraftur búinn. Halleluja. Og sverðið orð Guðs og hann sagði okkur að halda fast í það og mér langar að sýna ykkur svolítið í sambandi við þetta sverð. Hebreabrefi 4.12. Nú erum við með sverðið og nú erum við í nýja sáttmálanum. Nú erum við sérsveitamenn nýja sáttmálans. Og hér segir að orð Guðs er lífandi og kröftugt beittara hverju tvíeggjuðu sverði, smígur inn í innstu fylsni, sálar, anda, líðamótt og mergjar, það dæmir hugsanir og hugreiningar hjartans. Orð Guðs, sjáðu til, margir segja Biblía, dauður bókstafur, og hann er, þó ég trúi Biblíunni, þá er þetta bara dauður bókstafur meðan hann er hér. Meðan hann er hér þá er þetta dauður bókstafur. En sjáðu, þegar að þú tekur þennan bókstaf og þegar að þú tekur hann inn í hjarta þitt, þú talar hann út frá munni þínum, það segir í Rómverjabréfinu, nálagt hér er orðið í hjarta þínu og í munni þínum, þú ætti ekki að fara upp í himinin, þú ætti ekki að fara niður í undirdjúpin, orðið er nálagt hér, að þegar að þú tekur orðið og þú byrjar að íhuga orðið og trúin í hjarta þínu og andi Guðs, blandast saman við orðið eins og þegar hún hrærir sykri út í te og þetta blandast saman að þá verður orðið lifandi. Það verður lifandi og orðið það verður eins og bara, þið vitið að krabbameini lifandi og sjáðið ef þið setið orð Guðs saman við krabbamein inn í líkama ef að orð Guðs getur komist inn í líkama þinn á sama stað og krabbameinið vitið hvað gerist? Orð Guðs byrjar að éta upp krabbameinið af því að orðið er lífandi og það er kröftugt. Það er ekkert nafn og engin hlutur sem er æðri heldur en nafnið Jesu. Orðið er lífandi, krabbameinið er lífandi en muniði eftir hérna stafnum hans Mósi og hans Arons, muniði eftir þegar hann át stafi töframannana. Sjáðu þeir voru líka að gera tákn og undur en svo kom bara og þeir voru líka með sína stafi, vitskraftstafi, en svo kom bara stafurinn hans Móse og Guð sýndi hann var meiri og hann át upp hina stafina. Sem þýði það að orð Guðs, það er sterkara, það er lifandi, það er kröftugt, það er beittara hverju tvíeggjuðu sverði, hver smígur það, það smígur inn í anda, sál, líðamót og merg. Og ég er farin að taka, ég er búin að vera svo slæmur að sinna skega bólgu, ég sagði við drottinn, nú ætla ég að taka meðalið mitt á hverjum degi. Og meðalið mitt eru orðskvirni 4:20 til 22, orð Guðs eru líf þeirra öðlast þau og lækning fyrir allan líkama þeirra. Af hverju er ég að því? Jú, læknirinn sagði við mig, ég var með svona slæma tánögl, hann sagði, ertu tilbúin í slæginn? Ég sagði já, og þetta tekur 3 mánuði, ég sagði já, og ég verið að taka pillur í 3 mánuði, og þegar ég sá það eftir 3 mánuði, þá var venjuleg og heilbrigð nögl farin að koma fram, þá sagði við drottinn, ef að þetta er svona með náttúruleg meðul, þá getur þetta alveg verið svona með orðið þitt. Nú tek ég það á hverjum degi í 3 mánuði að minnstakosti, og það er orð Guðs er meðal, amen. Við viljum alltaf fá þetta strax hjá Guði, en þegar læknirinn segir, þetta er slagur sem tekur 3 mánuði, þá segjum við já, svo tökum við pillu á hverjum degi í 3 mánuði, og ok, það er flott, Dís er hrædd við mig, hún heitir í sig að segja einhverja vitleysu, og hérna, við tökum pillu á sem sagt, hverjum degi í 3 mánuði, og við sjáum árangur, en hvað með að taka orð Guðs? Á hverjum degi í 3 mánuði. Orðskviðirnir, orð Guðs eru líf þeirra öðlast þau og medicine, segir ein þýðingin, meðal fyrir allan líkama þeirra. Þannig að orð Guðs er lífandi og það er kröftugt. Og hann hélt fast sverðið og hann sveiflaði sverðinu. Hann barðist trúarinnar góðu baráttu og það er þetta sem við þurfum að gera, að hafa þetta orð allt sverði í hendinni
Og vegna þess að það lifandi og það kröftugt. Meira þetta orð, Jeremía 5, 23, 29 og ástæðan fyrir að ég vil tala þetta í dag að þetta einlega þemað fyrir okkar bæn á þessu ári. Við viljum ekki biðja bara til að biðja, við erum ekki að biðja bara til að drepa tíma eða standa einhverja vakt, við erum að biðja til þess að hrekja óvinin burtu yfir Íslandi. Og hér segir Jeremía 23, 29. Ekki orð mitt eins og eldur? Orðið það ekki bara lifandi og kröftugt, það líka eins og eldur, segir drottinn. Og ekki orð mitt eins og hamar, segir drottinn. Ekki orð mitt eins og eldur, segir drottinn, og eins og hamar sem sundur molar klettana. Amen. Ekki orðið eins og eldur, það ekki eins og hamar sem sundur molar klettana. Þannig að þegar að þú sveiflar þessu sverði, að þá lifandi orð Guðs, og ef að þarf eld, þá það eldur, ef að þarf hamar, þá það hamar, ef að þarf lækningu, þá það lækning. Jesús Kristur, hann sagði, orðin, Jóhannes 6:63, orðin sem ég tala, þau eru andi og þau eru líf. Orðin sem ég tala, þau eru andi og þau eru líf. Þau eru andi og þau eru líf. Þannig að þegar við tökum orðið upp úr þessari gömlu bók, af hverju haldið að galdra kallar eigi svona bækur og galdra nornið þær eigi svona bækur, svo sérðu þær sko í myrkrinu og það kertaljós hérna og svo þær að grúa sig yfir þessu og svona kemur einhver töfra þula. Jú, þau fundu þetta upp, það eftirlíking, sjáðu þegar við förum í orðið, við þurfum ekki að hafa kertaljós, við þurfum ekki að hafa myrkur, við erum með þetta í ljósinu og við segjum bara, vertu heill í Jesú nafni þeir sem leggja hendur yfir sjúka, að þeir verða heilir og orð Guðs eru líf þeirra öðlastu og lækning fyrir allan líkama þeirra, að orðin verða líf og orðin verða andi. Amen. Til þess orð Guðs. Þetta lifandi og þetta kröftugt. Já, já, ég öfgakristinn. Það allt í lagi. Ég heiti líka kristinn. Róttækur. Við þurfum að, annarkvort trúum við að trúum við ekki. Og ég hef þurft að berjast við að trúa eða trúa ekki. Ég hef ákveðið að trúa. Ég bara tók þá ákvörðun að trúa. Og þú getur gert það sem hún vilt. Ég tók þá ákvörðun að berjast. Ég tók það ákvörðun að þjóna Guði meðan ég lifi. Og ég gerði meira það að ég skrifaði hann á blað til þess að hafa vitni sem vitnar á móti mér ef ég hætti því. Amen. Ég skrifaði það frammi fyrir auglindi Guðs að ég ætla að þjóna honum meðan ég lifi. Amen. Þannig að bókstafurinn hann þar og ég lít oft á þennan bókstaf og ég segi við drottinn ég ætla að þjóna þér meðan ég lifi. Ég ætla að þjóna þér meðan ég lifi og hvenær geri ég það? Jú, þegar ég þreyttur á þjónunum. Þá tíminn til að segja það. Þegar ég þreyttur, þegar ég leiður, þegar ég niðurbyggður, þegar ég niðurþreyttur og mig langar ekki, þá tek ég fram bókina mína sem ég skrifaði, drottinn, mitt fyrsta markmið að þjóna þér meðan ég lifi. Amen. Og ég les það frammi fyrir auglítans, ég minna hann á það og ég minni sjálfa mig á það og ég byrði hann nýjan kraft og nýjan styrk. Amen. Í Jeremía 1:12, það frábært vers, Jeremía 1:12, þá kom orð drottins til mín. Hvað sér þú, Jeremía? Ég les frá 11. Ég svaraði, ég sé möndlu við að grein. En drottin sagði mig, þú sé rétt, því ég vaki yfir orðin mínu, til þess að framkvæma það. Ég vaki yfir orði mínu til að framkvæma það. Amen. Þegar að þú ert að gefa einhverjum orð Guðs, þegar að þú ert að tala orð Guðs, sjáði jafnvel tveir vantrúa menn að tala saman á útvarpi sögu og annar vitnar í orðið. Hvað gerist?
andi drottins vakti yfir orðinu og orði varð lífandi og hinn maðurinn, hann vildi meira. Jafnvel þó hann væri guðleysingi, hann bara orðið hittan. Ég vaki yfir orði mínu til að framkvæma það. Amen. Þannig að þegar þú talar orð Guðs, þá vakir Guð yfir því til þess að framkvæma það. Og það eru nokkri ritningastaði hér í viðbót orðið. Mér langar bara að vegna þess að orðið sverðið sem að við sveiflum, sem að sérsveitamaðurinn sveiflaði og við skulum lesa saman frá Markúsa Guðspjalli. Það segir, Jesús er að útskýra dæmi svo hann segir, sáðmaðurinn sáir orðinu, vers 14, 4. Sáðmaðurinn sáir orðinu. Svo lesum við í 27. versi, þá segir hann, svo er Guðsríki sem maður sáir sæði í jörð. Og hvað er sæðið? Það er orðið. Svo er Guðsríki sem maður sáir sæði í jörð. Hann sefur síðan og vakir nætur og daga, en sæði græð og vex, hann veit ekki með hverjum hætti, sjálfkrafa ber jörðin ávöxt. Fyrst stráið, þá axið, síðan fullvaxið, hveiti í axinu. Þannig að við setjum sákorn niður í jörð og svo vitum við ekki hvað gerist, allt í hennu kemur eitthvað upp. Og hann segir, svo er Guðs ríki sem þessi gjörningur. Síðan lesum við í versi 31, líkt er það mustaskorni, þegar því er sáð, í mold er það smarra hverju sákorni, en eftir að því er sáð tekur það spretta. Það eru margir sem eru ruglaðir í sambandi við trú og þeir biðja, þeir fasta og þeir reyna að fá trú fyrir þessu eða hinn. En hérna er Guð að segja, svo er Guðs ríkið sem maður hann sáir sákorni. Trúin kemur ekki nema Guð tali til þín. Trúin kemur að því að heyra og trúin kemur með sákorninu. Þannig ef þú ert að bíða til lækningu, að þá kemur trúin þegar þú heyrir. Hættu að rembast, trúin kemur þegar þú heyrir, byrjað að sveifla sverðinu, láttu orð Guðs tala til þín. Trúin kemur þegar að þú heyrir frá Guði og þá kemur lækningin leið. Við þurfum ekki að rembast, trúin er gjöf Guðs, en trúin er í þessu orði. Hún kemur með orðinu og þegar því er sáð, þá tekur það að spretta. Sjálfkrafa ber jörðin ávöxt. Trúin kemur þegar á orðinu er sáð. Jesaja 55, 10 og 11 segir okkur að orðið hverfur ekki aftur við svo búið fyrir en það hafi gjört það sem mér vel líkar, segir drottinn. Og þið segir kannski já, þetta hljómar svona, en vitið hvað ég er að upplifa núna? Ég er að upplifa fólk er að koma til mín sem heyrði orði fyrir mörgum árum. Það er að koma aftur núna. Orðið er byrjað að virka í því og orðið er byrjað að tala til þeirra. Þannig að Guð er að draga það aftur inn í samfélag við sig. Þannig að orðið, jafnvel þó það hafi sem sagt, legið í dvala, að þá er orðið byrjað að tala aftur. Það hverfur ekki aftur við svo búið fyrir það hafi gjört það sem mér vel líkar, segir drottinn. Hann vakir yfir því til að framkvæma það. Og síðasta ritningin hér, Daniel 2:21. Ég elska þetta orð. Daniel 2:21. Hann breytir tímum og tíðum, hann rekur konunga frá völdum, hann setur konunga til valda, hann gefur hyggindamönnum speki og hinum hygnu hyggindi. Við lifum í þjóðfélagi í dag sem að við erum ekki endilega hrifin af.
þar sem ákveðin gildi eru upphafin, sem eru ekki guðleg, og, en hér segir, hann breytir tímum og tíðum. Daniel, hann lifði á tíma, svipuðum tíma og við, og þar sem ákveðin sem sagt hjáguðadýrkun, skurguðadýrkun og guðleysi var upphafið, en fyrir bara það að Daniel var reiðubúinn að sveifla sverðinu, þó svo að engin annar gerði það, þegar engin annar vildi biðja til Guðs, þá fór Daniel inn í herbergi sitt og bað til Guðs, þegar hann var bannað að biðja til Guðs, og Daniel neitaði að beygja sig fyrir tíðarandanum. Og vegna þess að Daniel og félagar hans, hvað hétur, Sadrek, Abednego, og að þeir neituðu að beygja sig, þá breyttist tíðarandinn. Þá breyttist tíðarandinn. Það voru menn sem neituðu að gefast upp og hvað gerðist? Tíðarandinn breyttist. Tíðarandinn í dag herjar á Guð og segir við Guð að hann eigi að gefast upp. Tíðarandinn segir að Guð eigi að aðlaga sitt orð að honum. Tíðarandinn vill vera konungur, tíðarandinn vill vera drottinn. En málið er það að munið eftir þegar Jesús gekk og það hrópuði allir hósanna og heillu, sem sagt, lofuðan, daginn eftir þá vildi allir krossfestan. Tíðarandinn, hann sveiflast. En sá sem trúir á mig að hann stendur stöðugur, segir orðið. Orð Guðs mun vara að eilífu. Menn koma og fara, tíðir koma og fara, en orð drottins varir að eilífu. Og hann sem sagt, hann er konungur kynslóð eftir kynslóð og hann hefur sagt okkur allt fyrir í raun og veru. Og hann mun koma á ný, segir orðið. En mér langar að lesa að lokum, kom aftur að þessu, að berjast trúarinnar góðu baráttu, af hverju berjumst við, af hverju erum að biðja fyrir landin okkar þetta ár, jú, við viljum sjá tíðarandan beygja sig fyrir orði Guðs. Við viljum sjá tíðarandan breytast og þó það sé ekki nema fyrir bæjarfélagið, þó það sé ekki nema fyrir kirkjun okkar, þó það sé ekki nema fyrir okkur sjálf, þá viljum við sjá að Guð, almáttugur, sonur hans Jesús Kristur og hans mikli voldu í heila í andi, þeir hafa ítök í okkar lífi og hvar sem við förum. Það var maður sem skrifaði bók og ég hef lesið úr henni fyrir ykkur og ég ætla að gera það aftur. Og hann segir, why are we not fighting back? Af hverju erum við ekki að berjast til baka? Hann segir, fólk úr myrkraheiminum barðist af öllu afli til að ná valdi við svæðum, nágrenni sínu fyrir málstað sem var dæmdur frá upphafi, engin eilíðalaun. Hann var djöfladýrkandi. Hann barðist fyrir sínu málstað. Og í dag spyr ég, af hverju berjast kristnir ekki? Öll orka kristina kirkna fer í alls konar prógrum. Flestar kirkjur predika bara til að gera áherendur sínar happy, hamingjusama. Guð vill blessa þig og þú átt þetta og þú átt þetta og þú átt þetta og faðirinn þinn, hann ég meina kemur með rjómaís handa þér á hverjum degi. Allt þetta er gott, en þetta er samt ekki gott ef að slökkuliði væri bara að geta ice cream þegar byggingin húsið þitt brennur. Sjáðu, slökkuliði er til að slökkva eldin og ef að þeir ætla bara að hafa það kósi þegar húsin brenna og þegar útkalli kemur, að þá er það ekki að þjóna sínum tilgangi. Jú, jú, þeir mega að fá sér góðan mat og allt það. En eins er það með kirkju Jesú Krist, að hún þarf að vera tilbúin að bregðast við. Og hann segir hérna, Guð er heilagur og hann er einnig Guð sem heyrir stríð. Og það er tími komin fyrir kirkjuna að berjast og taka aftur það sem djöfullin hefur stólið. Hann segir líka hvernig stendur á því og hann er að tala fyrir Bandaríkin að guðleysingja samfélagið
atheist community, hefur svo mikil völd. Most Americans want to say, in God we trust. Flestir Amerikanar vilja segja, við treystum, setjum traust okkar á Guð, en ef börnin okkar mæta í skólan í ból með Jesu nafni, þá eru sent heim, þeim hóta með F orðum. Og hann segir, þetta demonic, þetta eru kenningar illra anda. Og það tími til þess að berjast til baka. Svo segir hann, skólarnir okkar heila þó að börnin okkar til að trúa á kerfi sem kemur beint frá helvíti. Og hann klikkir út með þessum orðum, sem ég vil gera mínum orðum í dag, að það tími fyrir kirkju Jesu Krist að koma út úr skápnum. Amen. Það tími fyrir kirkju Jesu Krist að koma út úr skápnum og segja heiminum hvað hún stendur fyrir. Amen. Drottinn minn, við bara þökkum þeim fyrir það að þú Guð. Og þakka þeim fyrir það drottinn að þú hefur gefið okkur allt sem við þurfum til að berjast trúarinnu góðu baráttu, þú hefur gefið okkur nafni Jesu, þú hefur gefið okkur valdið sem í hans nafni, þú hefur gefið okkur vald til að leggja hendur yfir sjúka, rekku dilla anda, tala nýjum tungum. Faðir, ég bara þakka þeim fyrir það að þú ert með okkur í öllu sem við tökum okkur fyrir hendur. Drottinn minn og Guð minn, ég bara gef þínu nafni dýrðina og drottinn, ég bið þig, faðir Guð, að drottinn, að það mætti rísa upp eitthvað innra með okkur. Reiði, jafnvel, reiði. Ekki út í fólk, heldur út í þennan anda sem að eyðileggja, sem að stela, slátra, afvegaleiða æsku okkar. Drottinn, þennan anda sem að ánetir fólk eiturlyfjum, þennan anda sem að bara eyðileggur líf fólks, gefðu okkur náða að rísa upp drottinn sem kirkja, sem herðinn, og taka vald í andanum í Jesu nafni, koma út úr skápnum, kannast við hver við erum og boða orð þitt, tálmunalaust og Guð. Ég bara biði gefðu djörfung, heilags anda yfir þína kirkju. Faðir, við bara gefum þínu nafni dýrð, við þökkum þér og við lofum þig í nafni Jesu. Amen. Amen. Amen.